Öpüşmek aşkı, sevgiyi ve tutkuyu göstermenin en sık tercih edilen yoludur. Peki öpüşme esnasında gözlerinizin kapalı olduğunu fark ettiniz mi? İşte bunun ardında bilimsel gerçekler yatıyor. Konu bilim insanlarının da dikkatini çekmiş olacak ki öpüşürken gözlerin neden kapatıldığına dair araştırmalar yapılmış. İşte gözleriniz kapalı öpüşmenizin altında yatan bilimsel gerçek. Psikologlara göre beyin öpüşürken aynı anda iki şeye odaklanamaz. Bu beynin duyum sürecine müdahale eder. Bu da gözlerin kapanmasına neden olur. 5 duyunuzdan biri bloke olduğunda diğer duyular işlev olarak yükselir. Bu nedenle kapalı gözler rahatlamanıza izin verir ve bu o tatlı anın duygu seline kapılmanızı sağlar.